Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Oke, selamat pagi. Oke, untuk tutorial pada pagi ini kita sambung yang hari Selasa ya. Senin hari itu. Oke, untuk tajuk bab 7 yaitu gangguan kepada koordinasi badan ya. Oke, jadi mas balik yang telah kita bincang minggu pada hari Senin tentang hormon ya. Oke, ini adalah fungsi hormon-hormon yang dirembeskan oleh glandular endocrine ya. Ini yang telah kita jelaskan kepada pelajarlah pada sesi PDPR yang hari ini. Jadi semuanya ini sudah cikgu terangkan dan kita bagi contoh ya. Oke. Untuk hari ini kita akan lihat apa berlaku ya sekiranya hormon ini dia tidak seimbang ya, di dalam kita punya tubuh badan. Ada dia berlebihan atau berkurang. Oke, jadi ketidakseimbangan hormon ini boleh menyebabkan penyakit ya. Oke, apa yang menyebabkan ketidakseimbangan? Mungkin terjadi karena gaya hidup dan pemakanan yang tidak sehat. Karena gaya hidup dan pemakanan yang tidak sehat atau terdedah kepada sinaran berbahaya. Inilah punca ya kepada ketidakseimbangan hormon dalam tubuh manusia. Oke, jadi yang pertama sekali kita tengok hormon tiroksina ya. Oke, apabila dia kurang, maka dia menyebabkan kadar metabolisme rendah ya. Seseorang itu tidak tahan sejuk, kembangan fisikal dan mental terbantu. Ini untuk anak-anak ya. Oke, kurang tenaga bagi orang dewasa dan cenderung menjadi gemuk dan mengidap penyakit goiter. Goiter ini dia punya leher besar ya, ngembang. Oke. Kalau berlebihan pula, dia menyebabkan metabolisme yang tinggi ya. Oke, seseorang yang terlibat ini dia akan menghadapi masalah sentiasa berpeluh dan sentiasa berasa panas. Oke, kurang sukar tidur dan kuat makan. So itu berat badannya meningkat ya. Oke, tetapi dia juga boleh menyebabkan seseorang itu cenderung menjadi kurus ya. Oke, pembesaran kelenjar tiroid seperti yang coba bagi tahu tadi di situ. Oke, bola mata menonjol keluar dan leher membengkak. Ini kalau dia berlebihan. Oke, untuk hormon testosteron pula, pertama sekali lambat akil balik. Oke, bilangan sperma yang rendah. Jadi hormon testosteron ini dia apa? Lebih kepada sistem pembiakan lah. Oke, lambat akil balik ini maknanya kalau lelaki seperti biasa dia mungkin berumur 11 tahun atau 12 tahun, yang perempuan 9 hingga 10 tahun. Tapi kalau dia menghadapi masalah hormon testosteron dia kurang, mungkin dia akil balik pada umur yang lambat lah ya. Oke. Jadi ini kamu sudah belajar dulu di tingkatan 1 ya, akil balik ini kamu ingat balik lah. Oke. Manakala hormon testosteron yang berlebihan akan menyebabkan sifat kelelakian pada wanita ya. Wanita ini seperti lelaki sudah ya, berbadan sasa, tegap. Oke, seterusnya pula kita lihat hormon progesteron ya. Oke, apa yang berlaku kalau dia kurang? Masalah haid, sakit kepala, sembelit, keguguran kandungan. Oke, ini untuk hormon progesteron ya. Oke, seterusnya hormon estrogen pula. Apa kalau berlaku? Apa yang akan terjadi kalau dia kurang? Oke, pertama perkembangan ciri-ciri seks kunde perempuan terjejas ya. Nah, tengok wajah dia ini perempuan tetapi berjanggut dan bermisai ya. Oke, seterusnya berlebihan. Nah, kalau berlebihan sifat keperempuanan ada pada lelaki, itu sebaliknya lah. Oke, kekurangan hormon pertumbuhan akan menyebabkan kekerdilan. Nah, kalau kita melihat seseorang itu dia kerdil, bermakna dia kekurangan hormon pertumbuhan ya. Oke, kalau hormon pertumbuhan pula berlebihan,
maka pertumbuhan tidak akan terkawal, dan disitulah kita akan melihat seseorang itu terlalu besar ya, ataupun dalam istilah dia kegergasian, macam gergasi ya, ataupun akromegali. Akromegali ya. Oke, itulah kekurangan hormon pertumbuhan. Ini gambarnya hari besar, ini pula terlalu kecil. Oke, hormon antidiuresis ADH ya akan menyebabkan air tidak dapat diserap semula ke duktus, mengumpul di ginjal ya. Oke, jadi akan menghasilkan urin yang berlebihan, menyebabkan seseorang itu sentiasa merasa terdahaga dan dia akan mengidap penyakit diabetes insipidus. Tengok ya, sampai kekurangan air itu sampai begini sekali ya diminum. Ini bukan lagi satu botol ya. Apa ini, satu botol besar, botol besar air mineral ini. Merasa kamu pernah nampak ya botol air besar ini kan. Oke, inilah kesan ya kalau hormon antidiuresis kurang ya. Oke, next slide. Oke, hormon antidiuresis kalau berlebihan pula akan menyebabkan sakit kepala dan juga pening ya. Oke, kekurangan hormon insulin. Ini. Oke, menyebabkan glukosa berlebihan tidak dapat ditukar menjadi glikogen ya. Jadi aras glukosa dalam darah akan meningkat. Ini kalau tidak ada insulin seseorang itu kurang, penyakit diabetes ya, atau kencing manis. Oke, kalau berlebihan pula dia menyebabkan aras glukosa dalam badan itu rendah ya, menjadi rendah. Jadi seseorang itu akan mengidap hipoglismia ya, dan sentiasa dahaga yang berlebihan. Macam yang tadi pun juga lah, kalau kita lihat tadi kan yang dia minum air besar ini, hormon antidiuresis ya kalau kurang. Oke, dahaga yang berlebihan. Oke, insulin juga salah satu kesannya kalau kurang berlebihan akan menyebabkan seorang itu dahaga yang berlebihan. Oke, seterusnya kita lihat tajuk 7.2, gangguan kepada koordinasi badan ya. Oke, gangguan kepada koordinasi badan. Oke, apa dia gangguan kepada koordinasi badan ya? Oke, koordinasi badan boleh terganggu disebabkan oleh pelbagai faktor. Salah satu faktor utama ialah pengambilan dada yang di luar kawalan. Ya, apa dia dada? Dada merupakan suatu bahan kimia yang dapat mengganggu fungsi neuron ya, dengan cara melambatkan pergerakan impuls di dalam neuron. Dada yang diambil tanpa kawalan bukan saja mengganggu koordinasi badan, malah akan menyebabkan ketagihan. Oke, jenis-jenis dada penenang ya. Ini jenis dada. Pertama penenang lah. Dia akan menghalang ya atau melambatkan pergerakan impuls dalam koordinasi badan ya. Menghalang atau melambatkan pergerakan impuls. Oke, pengguna akan mengantuk dan kurang cemas, kesan daripada pengambilan dada inilah. Oke, contohnya contoh dada jenis penendang ini adalah barbiturat dan juga alkohol juga kita masuk dalam kategori dada ya. Itu kalau yang terlebih alkohol itu kamu nampak kan, dia berjalan pun terhuyung hayang kan, percakapan pun dia tidak sempurna ya. Oke. Seterusnya dada jenis perangsang. Oke, mempercepat pergerakan impuls dalam koordinasi badan ya. Oke, dia akan menyebabkan pengguna merasa sangat yakin ataupun sangat berwaspada ya terhadap perubahan sekeliling. Oke, kesan juga bergantung pada dos yang diambil ya. Oke, contoh dada ini adalah amfitamina dan juga metavitamin ya. Jadi
dia akan merangsang seseorang itu sama ada sangat berani ataupun sangat takut. Nah, oke. Nih. Oke, inhalant. Ada jenis inhalant. Oke. Dia ada jenis inhalant ini ialah bahan kimia yang boleh disedot ya, menerusi pernapasan. Oke, dia akan menyebabkan halusinasi. Oke, yang ketiga, seterusnya dia akan merosakkan otak, paru dan juga ginjal ya. Oke, contoh dari jenis ini adalah pelarut dan juga bahan gas. Oke, gam, petrol, tai lembu ya. Kita pernah dengar kan tai lembu? Setengah penak gitu dia ambil tai lembu tuh, disedut. Apa tujuannya? Dia mau berhalusinasi ataupun kita biasa kata dia berhayal. Jadi dada ini bahaya karena dia akan merosakkan otak seseorang itu dan juga paru-parunya akan rusak dan juga ginjal. Oke, dada jenis halusinogen. Halusinogen. Oke, apa dia punya, bagaimana dia beroperasi dalam badan kita, mengubah laluan impuls dalam otak ya. Dia akan mengubah laluan impuls dalam otak. Oke, seterusnya orang itu akan menjadi khayal dan menjejaskan dia punya persepsi. Oke, yang ketiga, koordinasi otot akan terjejas. Oke, menyebabkan seseorang itu terdengar suara-suara yang hanya dia yang mendengarnya, orang lain tidak. Dan juga dia akan terlihat objek yang tidak wujud. Nih, dada jenis halusinogen ya. Oke, contoh dada ini adalah ketamine dan juga LSD. Ya, jenis dietilamida dan dietilamida asid lisjerik ya. Ini dada yang kita kategorikan sebagai halusino. Apa yang kamu lihat di sini dia menyebabkan khayal lah. Oke, seterusnya penyalahgunaan dada ya. Apakah dada ini dikatakan disalahguna? Oke, apa makna penyalahgunaan? Penyalahgunaan ini maksudnya kita tidak dada itu digunakan dalam kadar yang tidak betul. Maksudnya dari segi dos pengambilannya. Ya, diambil secara berlebihan, tanpa ada nasihat daripada pakar perubatan. Jadi bila berlaku penyalahgunaan, maka seseorang itu akan ketagih ya. Ketagih ini bermakna kalau dia tidak mengambil dada, dia tidak boleh mengalami ketenangan. Dirinya merasa tidak tenteram. Bila mengambil dada baru dia jadi tenteram. Inilah kategori ketagih ya. Oke. Seterusnya kalau kita lihat ya, seseorang itu sudah ketagih dada, kita boleh lihat dia menggigil, loya, resah dan juga sedih lah. Jadi kamu boleh lihat persekitaran di tempat kita ya. Kalau ada kita nampak ya seseorang itu yang memang sesuatu yang lain daripada kebiasaan kan, maka kemungkinan kita pun tidak boleh judge seseorang itu kan tanpa ada bukti kan. Dia selalu menggigil, selalu rasa risau, resah kan. Mungkin kamu boleh katakan dia ini terlibat dengan dada ya, terlibat dengan penyalahgunaan dada. Oke, jadi kesan penyalahgunaan dada ini kita boleh nampak di sinilah ya. Kesan dia sangat besar ya terhadap sistem saraf. Ya, apa kesan dia kepada sistem saraf? Pertama, dia kasih lambat. Yang kedua, dia merangsang. Oke, ianya akan melambatkan degupan jantung, menyebabkan kadar pernapasan dan juga tekanan darah menjadi lambat ya. Lambat bergerak balas terhadap rangsangan, jadi seseorang itu sentiasa mengantuk ataupun terlalu lemah ya. Oke, dia juga boleh menyebabkan jantung itu menjadi laju dada ini. Oke,
Jadi degupan jantung dia menjadi laju, pernapasan dia menjadi cepat, tekanan darah dia menjadi tinggi. Jadi dia menjadi lebih bertenaga ya, sangat aktif. Dia sangat aktif. Ya. Tetapi tidak terkawal. Tidak terkawal. Ya, perasaan dia susah kita nak gambarkan lah ya. Kadang-kadang dia akan rasa seronok bersendirian ya. Tanpa sebab yang tidak jelas. Dia ketawa bersendirian. Dan yang paling bahaya dia bertindak ganas. Ini bahaya ya, dia bertindak ganas. Ya, oleh karena dia sudah ambil dada, dia rasa dia sudah jadi kuat ya. Dia lah yang paling kuat di dunia. Itu dia punya perasaan lah, kan? Sehingga dia mencederakan orang lah. Oke. Seterusnya dia boleh juga menyebabkan gangguan persepsi, halusinasi dan juga ilusi lah. Persepsi dia jadi takut dengan orang di sekeliling. Oke, dia sering menggambarkan sesuatu yang orang tidak boleh gambarkan, tetapi dia boleh bagi bayangan. Dia selalu macam seolah-olah dia berhubung dengan dunia mistik. Kita lihat ada seseorang seperti ini, itu adalah ciri-ciri dia telah buat penyalahgunaan Oke, kesan penyalahgunaan dada dan alkohol ya. Kita tambah lagi dengan alkohol lah di sini ya. Oke, badan akan mengalami gangguan koordinasi. Oke, badan akan terdedah kepada bahaya dan kecederaan. Oke. Kemudian badan akan mengalami pertumbuhan yang melampau ataupun tidak berlaku perkembangan. Oke, seterusnya perkembangan seks sekunder akan terbantu jika hormon estrogen dan testosteron gagal berfungsi ya. Ini telah Cikgu jelaskan tadi, kalau hormon itu tidak seimbang, inilah yang berlaku lah. Tapi juga boleh disebabkan oleh akibat pengambilan dada. Oke, gejala ketidakseimbangan hormon dapat diperhatikan melalui perubahan fisikal dan mental ya, pengidap seperti badan terlalu besar dan tinggi, terlalu kurus, murung, dan kurang daya ingatan ya. Nah, ini pesan yang pertama lah, ketidakseimbangan hormon tadi ini menyebabkan perkara-perkara yang Cikgu nyatakan tadi lah. Oke, ini ketidakseimbangan hormon. Oke, seterusnya kepada koordinasi badan pula ya. Oke, pertama sekali seseorang yang mengambil alkohol yang berlebihan, pertuturannya tidak jelas ya. Oke, mengambil alkohol tidak jelas, ini akan memberikan kesan buruk kepada bagian cerebrum dalam otak ya. Oke, cerebrum ini ialah bagian otak yang mengawal pertuturan manusia ya. Hal ini menyebabkan mereka yang minum alkohol secara berlebihan akan mengalami pertuturan yang tidak jelas dan meracau. Oke, pertuturan yang tidak jelas. Ini akibat mengambil alkohol dan juga dada. Kalau kamu tengok seorang itu bercakap sembarangan ya. Kalau kita punya istilah sembarangan, tidak tentu hala apa dia cakap. Oke, itu antara ciri lah, sama ada dia mengambil alkohol ataupun dia telah mengambil dada. Oke, seterusnya kesannya terhadap koordinasi badan yaitu tindakan refleks yang lambat ya. Oke, bahan kimia psikoaktif di dalam dada ya, dan juga etanol dalam alkohol akan melambatkan gerak balas sistem saraf terhadap rangsangan ya. Bahan kimia ini akan berada di antara neuron eferen dan juga interneuron ya. Oke, pergerakan impuls akan terhalang dan akan melambatkan proses pengantaran maklumat ke otak. Hal ini dapat diperhatikan ya terhadap penagih.
ya dia slow, lambat. Oke, jalan pun terhuyung hayang kan. Dia tidak balas yang tidak tindakan refleks yang lambat. Kalau kamu tampar dia, dia pun tidak ada apa respon. Kalau orang normal ditampar, pasti dia melenting kan, marah. Tapi kalau mereka yang terlibat dengan alkohol ini ya, kalau dia sudah mabuk ataupun dia sudah hayal, tindakan refleksnya menjadi lambat. Sebab itu, kalau dia memandu kendaraan, kemungkinan besar mereka akan terlibat dengan kemalangan jalan raya. Sebab tindakan refleks mereka sangat slow ya, sangat lambat. Oke, seterusnya hilang keseimbangan ya. Pengambilan dada dan alkohol yang berlebihan ini menyebabkan otot lemah ya. Oke, seterusnya mengakibatkan cara berjalan tidak betul lah, turun hayang. Ini yang cikgu bagi tadi lah. Oke, seterusnya kesannya pula terhadap organ dalam badan kita ya. Oke, sirosis hati. Tengok ini hati manusia ya. Hati yang rosak akibat pengambilan alkohol dan juga ya, mengeras, akhirnya orang itu akan meninggal. Ya, kalau hati kita tidak berfungsi, maka kita akan mendapat bermacam-macam jenis penyakit dan akhirnya menyebabkan kematian. Oke, ini gambar ya untuk membedakan hati yang sehat dan juga gambar hati yang terkena sirosis hati ini ya. Oke, seterusnya terhadap kesehatan fisikal dan juga mental ya. Oke, penyalahgunaan dada ini menyebabkan ulcer perut ya. Oke, ulcer perut ini menyebabkan banyak asid yang terhasil ya. Jadi dia akan menghakis kita punya perut. Jadi seseorang itu akan mengadu sakit perut yang amat sakit. Oke, dan kalau perkara ini berlaku secara berterusan, kemungkinan besar dia akan jadi kanker perut lah. Oke, muntah darah dan juga najis berwarna hitam. Kesan dia ya. Oke, bila dia muntah darah. Oke. Nah, ini untuk ulcer perut. Oke, perlakuan ganas. Ini yang cukup bagi tadi. Kalau seseorang itu mengambil alkohol, kesan yang sangat tidak baik ialah dia ganas lah. Dia sangat agresif. Oke, sangat agresif, aktif, menyebabkan dia mudah bergaduh dengan orang lain ya. Kadang-kadang dia ketawa sendiri. Oke, bertindak di luar kawalan boleh menjadi ganas, akan lebih merasa malah. Oke, halusinasi. Ini kesan halusinasi. Oke, dada seperti ganja mengganggu fungsi otak ya, dan ini akan mengubah persepsi seseorang pengguna. Hal ini menyebabkan penagih itu mengalami halusinasi ya, paranoid atau perasaan prasangka dan takut terhadap orang lain ya. Oke, halusinasi juga mungkin menyebabkan kelakuan agresif terhadap orang lain. Oke, itu saja untuk gangguan ya, gangguan kepada koordinasi badan. Oke, banyak slide yang explain ini. Oke, terima kasih kepada yang memberi perhatian. Kalau ada pertanyaan nanti boleh kemukakan dalam kita punya grup lah ya. Oke, jadi untuk tutorial cikgu untuk hari ini 7.2 gangguan kepada koordinasi badan itu saja. Oke, terima kasih atas perhatian Anda. Kita akan jumpa lagi pada sesi
PDPR akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.